dim awdl, dim campwaith yn y mesurau caeth, ond mae yna gerddi eraill. Llyr, sut wyt ti'n teimlo am y pethau eraill sydd yma? Yr englyn digri, dwi'n gwybod bod gen ti fan. Wel, ie. Wel, mi ddechrau efo beth sydd wedi, o ran, illa dechrau efo cadw at y cynnyrch barddonol i ddechrau wedi, a dechrau efo beth sydd wedi tynnu'n sylwi. Mae rhaid mi ddweud bod i'n hoff o'r cywydd 12 llinell. Falla bod yna rai o'r trafiadau sydd ddim yn gwbl wreiddiol, ond dwi'n meddwl beth sydd yn wreiddiol yma ydy'r syniad, a mae yna rhywbeth glân a syml iawn am y ffordd mae'n cael ei ddeud ar ddau hanner sydd gennym ni. Os nad ydych chi wedi cael cyfle i darllen nhw eisoes, cymerau ydy'r testun, a mae'r bardd wedi defnyddio yr ystyr lle mae cymerau'n golygu dwy afon yn dod at ei gilydd. A mae yna rhyw ddau hanner cymesur iawn i'r cywydd hefyd, a dwi wedi mwynhau hwnnw. Yr englyn, dwi'n hoff iawn o'r englyn hefyd, a dwi'n hoff iawn o'r un ddoth yn ail, ond wrth gwrs, lle bod i'n werth i mi ddarllen hwnnw. Cyn i ti fynd ymlaen, gai ddweud, mae Gwyn Lewis Llanfair Pwll oedd awdur y cywydd. Fi gawson ni drafodaeth, dwi'n aelod o'r Pwyllgor Llen Canolog, mi fydd yna lot o drafod ar gystadleuaeth y cywydd leni, ynghylch dod â hi i yr un patrwn a chywyddau talw'n y beirdd ar y radio, oherwydd mae'r cywydd eisteddfodol yn draddodiadol wedi bod yn hirach, a mae wedi bod yn gystadleuaeth aflwyddiannus am sawl blwyddyn, oherwydd nad oedd na bobl yn ennill neu nad oedd na neb yn cystadlu. Felly, cyn dy fod ti'n symud ymlaen yr englyn, dwi eisiau gofyn i chi'ch dau, ydych chi'n meddwl bod hi'n werth cadw at gywydd 12 llinell yn y gystadleuaeth eisteddfodol? Wel, mae'n ymddangos bod wedi bod yn llwyddiannus yn fan hyn, dwi'n meddwl. O be fydda i weld, wedi bod yn gystadleuaeth wan o gwbl, a dwi'n meddwl bod mae'r cywydd yna'n heiddi y le. O ran i'n bersonol, dwi'n meddwl, mae rhywun yn sgrifennu pethau 12 llinell at y talwn, mae'n braf wedyn cael cyfle dro arall i sgwennu rhywbeth chydig yn hwy a chydig sy'n angen chydig bach mwy o ddyfod barhad efo fo. Dyna di'n hymweliad yna hefyd, swn i'n licio fod o'n cael ei ymestyn i hyd at 4 llinell yr ugian. Wedyn os di rhywun yn teimlo'n gyffyrddus dros y 12 llinell, ia gret, ond dwi'n meddwl bod y gystadleuaeth yma hynny di mae'r talw'n yn rhywbeth byr bachog yn ei hanfod yn dydi. Ac dwi'n meddwl mae'n aberig i ni fod yn cyfyngu yr ffurf y cywydd i 12 llinell wedyn. Dwi'n meddwl sy'n ambiti mawr. Diolch yn fawr i chi. Iawn. Ia, oedd ti eisiau sôn am yr englyn digri, a dwi'n gwybod lle'r englyn digri gennym ni bellach. Dwi'n meddwl bod yr cystadleuaeth yr englyn ysgafn wedi rhedeg i chwrs erbyn hyn. Hynny di, mae'n englyn digon twt. Neges i'w rhoi ar beiriant ateb oedd y testun, lle. A'r hyn sy'n yr englyn mewn ffordd ydy dim ond neges yn dweud, dydw i ddim yma, wedyn ar ôl y bleip pola, newch chi adael eich neges. A dydy cynghaneddu hynna ddim i mi yn ddigon ffraith i heiddi lle yn y cyfansoddiadau yn bersonol, lle. Fy argraff i, ac yn amlwg dim ond ddoe, dyn ni wedi derbyn yr rhain felly, dyn ni wedi cael llawer amser, ond fy argraff i o fynd drwy'r gyfrol yn weddol sydyn ydy bod yr adran ryddiaeth dipyn yn gryfach drwy di draw ar y cyfan. Dwi'n gwybod, mae'r stori fer, dwi'n meddwl, gen Tony Bianchi. Dwi'n meddwl bod o'n prysur dod yn, wel, os nad ydy o eisoes yn feistr ar gyfrwng y stori fer gennym ni, a mae hon yn enghraifft arall, dwi'n meddwl, ar ôl iddo fo ennill cwpl stori fer Taliesin. Dwi'n hoff iawn o waith Sian Orddi hefyd, yn ymateb i ffotograffa, yn enwedig yr 4 darn o len micro ar ddiwedd i chasgliad i am y mefus, o'n i wrth y modd efo'r rheina. Ond eto, y siom i mi yma oedd gweld ni ellir atgynhyrchu'r ffotograffa sbardunodd yr ymatebion, roedd yna'r awsterau technegol a goblygiadau holfraint. Dwi'n meddwl bod yr un hen gwestiynau di heina sy'n codi bob blwyddyn, ond mae eisiau dal i'w gofyn nhw, dwi'n meddwl. Chi'n gofyn beth da ni'n neud efo'r cerddi yma, wel, beth da ni'n neud efo'r gyfrol yma yn dweud.
lle mae'r gofod nawr i ni gael arddangosfa fach? Yn y Llyfrgell Genedlaethol ydy'r ateb, a petaser neges hon yn gallu mynd nôl at y Llyfrgell Genedlaethol, sydd yn llawn o bobl dda iawn, sydd yn deall yn diwylliant ni, ac sydd yn annog ni gyfranogi yn llawnach, yna gnewch, mynnwch sgwrs efo Sian Orddi ynglyn â chyhoeddi pamffledyn, o'n nhw'n arfer cyhoeddi pamffledyn y Llyfrgell Genedlaethol i rannu i gwaith. Bydde hwn yn bamffledyn heb i ail. Gwaith Sian, lluniau Jeff Charles, sydd yn prysur gael ei gydnabod fel y ffotograffydd byd-eang eithriadol yma oedd ond mae Sian Orddi hefyd yn llenor o safon rhyngwladol sydd yn heiddi cael ei chydnabod fel rhywun sy'n gallu ymateb i ffotograffau. A mae eisiau tynnu sylw at y gweithio yma sy'n fan hyn. Yn union. Maen nhw'n mynd ar goll braidd yng nghanol nifer fawr o bethau eraill o bosib. Wel, hwnna di'r broblem mewn ffordd gyda'r adran ryddiaeth, yn dyfe? Mae'r cyfan yn edrych yr un peth pan ych chi'n gwneud hyn. Mae cerddi yn eich stopio chi am eu bod nhw yn cael ei... fel wedodd Myrddin ap Dafydd mewn sesiwn bardd plant yn gynt yn wrthos, am nad oes rhaid i chi sgwennu hyd at ddiwedd y llinell. A mae'r gofod gwyn yn ar y diwedd yn arafu eich flicio chi drwy'r gyfrol. Ond pan ddaw'n amser at y rhyddiaeth, chi'n meddwl, mae lot o hwn, ddarllenaf eto. Ond mewn gwirionedd, yn fanno, heblaw am gerddifor, yn fanno eleni mae'r cyfoeth. Yn ymhlith yr awduron rhyddiaeth. Ie, ond ie, ac o ran wedyn, felly ta, o'n i'n sôn am y testunau gyna a'i heini, lle sydd yn apelio. Nes i ofyn i, wedi gwybod, neithiwr i un bardd ifanc addawol, yr teitl yna sy'n cael ei roi ar gymaint o feirdd ifanc ydw yma. Dyna oedd ni yn tro. Ie, ti 35 mlwydd oed o hyd yn dyfe. O'n i'n gofyn i fo, pam, os na reswm pam nad wyt ti yn byth yn meddwl cystadlu ar y gwobrwy ar yr testyn yma yn Eisteddfod. Ac o'n dweud, wel, yn syml, dwi'n anghofio, iddo fo. Does am cymhelliant yna, mis Chwefror, mis Mawrth, i fynd ati gyfansoddi ac erbyn iddo fo ella meddwl am wneud, mae'n rhy hwyr. Pam felly nad oes yna ffordd, dwi'n meddwl am y talwn, mae cyfresu'r talwn wrthi'n cael ei recordio misoedd y geia, Chwefror, Mawrth. Os yna le fan hyn i bobl fod yn mynd allan, hyd yn oed jyst yn gofyn i'r bibliacrau negas wrth recordio talwn yn dweud, cofiwch bod ydy'r cael, hein ydy'r testunna, anfonwch eich stwff achos dyna lle mae'r beirdd. Pethe fel cyfweliadau radio efo'r beirniad. Mae yna raglenni radio, sa'n mwynhau y teip yna o sgwrs yn dweud, mynd at feirniad yr englyn ysgaf am beth ydych chi'n chwilio, ydych chi'n bwriadu chwerthin. Trio hybu y cystadlaethau yma ar yr amser iawn cyn i bod i'n rhy hwyr yn den. Hyswch na chwyno rwan yn Her i'r Eisteddfod yw hon felly, her marchnata unwaith eto i'r Eisteddfod. I ni wedi clywed llawer iawn ynglyn â marchnata'r Eisteddfod i bobl sydd tu allan i'r gorlan ar hyn o bryd. Ond mae eisiau marchnata yr un mor galed i bobl sydd yn ddefaid y gorlan i atgoffa nhw bod Eisteddfod yn golygu cystadleuaeth yn y bôn, bod yr Eisteddfod yn hytrach na dim ond oedd ni'n llithro'n anorfod tuag at gyfeiriad gwyl fawr Cymru. Mae gair yr Eisteddfod yn golygu eistedd a chystadlu, dyw e? Ac os i ni'n meddwl amdani hi fel gwyl gystadleuol, a mae'r cystadlu yn dod yn llai ac yn llai ac yn llai canolog, flwyddyn nesaf i welwch chi bod hynny'n dod yn hyd yn oed yn fwy amlwg wrth y pafiliwn gael ei ddefnyddio llai ar gyfer cystadlu a rai o'r cystadlaethau yn dod allan o'r pafiliwn pinc o gwmpas y maes. Mi fydd cystadlu'n llai pwysig. Felly mae'ch pwynt chi'n un amserol iawn. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod un o gerddi, eto i ddod yn ôl at Ifor, sori. Dwi'n meddwl bod un o gerddi Ifor yn grisialu'r sefyllfa'n dda iawn o ran y farddoniaeth a beth mae'r beirdd yn ei feddwl. Mae'r holl fwrl yma o amgylch barddoniaeth gyhoeddus, perfformio barddoniaeth, ond dwi'n hwnna ddim yn cyfeithio am reswm i'r ddalen. I mi, un o'r pethau dwi'n mwynhau fwyaf yn y cyfansoddiadau fel arfer ydy'r beirniad eitha. Ac mi o'n y 3 beirniad ardderchog ar gyfer y Gadair eleni. A wedyn, da ni gyd yn parchu barn nhw. Ond mae werth darllen beirniadaeth gyda Llywyd Owen. Mae yna fwy o ddychan yn hon nag yn ddim byd arall. Enghraifft, ffug enw Clymer Nos. Ffug enw addas, oherwydd mae'r cerddi hyn yn byr dywyll i mi.
Gwych, un arall. Pe bai hwn yn ddisgybl i gitar glynau debyg, byddai wedi cael sawl bonclus bellach. Mae feirniadaethau fo yn... Maen nhw'n brifo, de. Ond peth ydy, maen nhw'n ysgogiad wedyn i rywun sgwennu'n well a anelu at i blesio. A mae werth i gystadleuwyr darllen, fynd ati darllen un, oherwydd mae'r beirniaid yn deud yr un peth blwyddyn ar ôl blwyddyn. A maen nhw'n deud yr un peth am reswm oherwydd os o'n neb yn gwrando. Na, mae hwnna yn bwynt, dwi wedi bod yn beirniadu yn rhai o'r cystadlaethau rhyddiaeth. A dwi'n gwybod yn ynghalon nad oes ambell un o'r bobl sy'n mentro sgwennu nofel a'i anfon i Daniel Owen wedi darllen nofel Gymraeg arall, erioed yn ei bywyd. Mae'n amlwg wrth y gwaith maen nhw'n sgrifennu. Sut yma nhw'n disgwyl gallu bod yn feirdd neu'n llenorion, heb i bod nhw'n darllen ac yn trwytho eu hunain mewn barddoniaeth a phenyddiaeth. Ac mae yna heriau yna i'r cystadleuwyr yn y beirniadaethau, a mae yna fanifesto iddyn nhw fanna i weid, dyma dyn ni'n chwilio amdano fe. Ia, a wrth gwrs mae Gadair Llyr Gwyn hefyd yn cega ar y bobl sy'n tynnu cerddi amerthnasol o'r dro, lle 10 o gerddi gan rywun a benderfynodd glirio gypyrddau sydd yma dybiwn ni. Ac hynny ydy, mae nhw'n deud yr un peth, flwyddyn ar ôl blwyddyn yr un feirniadaeth. Heddiw fel erioed, dyletswydd ar fardd yw ymdrwytho yng nghramadig yr iaith. Os yw hynny tu hwnt i allu'r beirdd o bawb, sydd yn y byd gallu disgwyl dim am gennych gan gyflwynwyr a gohebwyr golygus S4C. Mae'n anharo fi'n od y bysa rhywun yn cystadlu am y Gadair gan fwriadu ennill y Gadair heb wirio'r gramadeg. Hwna yw'r peth ydy, pan i chi'n cystadlu yn yr Eisteddfod genedlaethol, i chi'n cystadlu i ennill. Dyna'r holl bwynt. Does neb yn mynd i'r gemau Olympaidd a dweud, wel, swn i'n eitha licio mynd i'r rownd gynderfynol i weld sut ydw i. Lle mae'r synwyr yn hynny? Ond faint o weithiau ydych chi wedi clywed pobl yn dweud, dwi am ddanfod rhywbeth i mewn mwyn cael beirniadaeth. A wedyn, ydyn nhw'n darllen i beirniadaeth? Ffeia i. Sadwm achos yn symud i hynny, de? Ond eto, yr ochr arall hynny di, dyna un o'r pethau gwych am i gystadlu am rhywbeth fel hyn ydy, di bo chi'n gallu anfon rhywbeth dan ffug enw a chael beirniadaeth cyn bellad a'ch bod chi wrth reswm. Ond mae rhaid yn eili at y ser, yn does, achos mae yna ddigon o eisteddfodau bach, ledled Cymru, mae yna rwydwaith o eisteddfodau bach lle mae modd anfon pethau i chi gael dysgu'ch crefft. Yr eisteddfod genedlaethol ydy hon. Hon ydy ein gwyl genedlaethol ni. Ac os i ni'n dweud, wneith o'r tro, yna, dwi'n ddiolchgar mewn ffordd, pan fydd beirniaid yn ddigon dewr i ddweud, dos na neb yn deilwng. Fod na siom, achos bod ni ddim yn cael cyfranogi'n llawn o bomp a lliw o seremonia yma, a cael y wefr yna pan fydd rhywun yn codi ar ei drad fel arfer. Ond mae'n beth llethol dweud, hei, dydy hwn ddim yn ddigon da ar gyfer y genedlaethol. Mae'n swydd i ddiolch, mae'n swydd, dwi'n meddwl, sydd rhaid i gwneud o dro i dro. Dwi'n meddwl yn ddiolchgar iawn i'r beirniaid am hynny eleni. Achos yn y pen draw, dyw'r Eisteddfod Genedlaethol byth yn mynd i fynd i Accrington Stanley, nac yw i. Chi'n gwybod, tasa hi'n mynd i unrhyw le, a tasa Hywel Teifi yma gyda ni nawr, i Arsenal bydde hi'n mynd. Fasa hi byth yn mynd lawr i'r Rushden and Diamonds. Bydde hi dim ond yn mynd i Manchester United. A dyna ni yn y bôn.